Labib dir nou, You judge a tree nou pou ziz enn zarb by its fruit, par so bann fri, not by its gifts, par so bann don, but by its fruit. Par so bann fri. Hallelujah. Nou pou rekonet enn zarb par so fri. I can see the fruit of this church. Les mo dir zot, mo kapav trouv sa fri sa legliz la. And I can see the fruit in your life. E aplodi Lesegner enpe, wi, papa. Hallelujah. Mo rekonet fri, mo rekonet. Oh, I want to tell you something. Mo le dir ou kiksoz. When you hear the word of God, Kan ou ekout parol Bondie, you need to say amen. to bizin dir amen. The Bible says, Labib dir, when two or more agree on earth, kan de ou trwa zot akorde lor later, if there is agreement in heaven. Ena enn akor dan lesiel ki pase. When you come into agreement, Kan ou vinn an akor ansam, the devil has to go out the door. Demon Satan bizin kas pikan ale. We don't have to allow the devil in the church. Nou pa bizin permet li rantre, met li deor o nom de Zezi. When you hear the word of God, Kan ou ekout laparol de Die, say hallelujah. Dir aleluya. Say amen. Amen. The Bible says that we also have a part to play. Labib dir nou ki nou bizin, nou ena nou par pou nou fer, pou nou zwe. That we have to have testimony. E nou bizin ena temwagnaz dan nou lavi. Because if we don't have testimony, Si nou pena temwagnaz, how do we know that we are a child of God? Kouma nou pou kone nou enn zanfan de Die? You're not, listen, when you are baptized, Tann sa, kan to batize, you are washing away your sin. To pese finn lave, finn pirifie. You come under the lordship of Jesus Christ. To vinn sou laseigneri de Zezi. You turn away from the devil. To finn tourn to ledo ver, to finn kit Satan. But in your daily walk with God, Me dan to lavi kretienn de toulezour, you must walk to bizin mars in a way that God is directing your steps. Dan enn fason kot Bondie pe diriz to bann pa. Aleluya. Because the Bible says, by the word of your testimony, Li dir, par laparol de to temwagnaz, you have destroyed to finn detrir the works of the devil. Lezev de Satan. Pa selman par lesan de Zezi, me par to temwagnaz. Se pou sela. That's why we have to give glory to God. Se pou sela nou bizin donn glwar a Die. Let me tell you, Les mo dir zot, in England as well, dan Langleter osi, there are many Mauritian people. Ena boukou Morisien dan Langleter. They're very shy. Zot enpe tris, timid, timid. They're very, zot gagn onte. Zot onte, onte. They don't want to give testimony. Zot pa le donn temwagnaz parski zot onte. But when they tell me their problems, Me kan zot dir mwa zot problem, they tell me zot pa onte. Kan zot dir mwa problem, zot pa onte. Kan mo donn temwagnaz, zot onte. I'll tell you something. Mo dir zot enn zafer. When we give testimony, Kan nou donn temwagnaz, we're giving glory to God. Nou donn laglwar Bondie. I want to glorify God. Mo le glorifie Bondie. I want to praise my God. Mo le loue mo Bondie. Because He's a good God. Parski li enn bon Bondie. Because He's a mighty God. Enn Die pwisan. Because heaven and earth belongs to Him. Enn gran Bondie, tout laglwar apartien a li. Hallelujah. Aleluya. You see, what happens is, Ou kone ki arive? When the devil attacks us, Kan Satan li atak nou, I want you to understand Mo le ki zot konpran sela. That God has already Bondie finn deza opened the door for us. Bondie finn deza ouver laport pou nou. Hallelujah. Aleluya. The Bible says, Labib dir, many are the afflictions of the righteous, Le maler li inn ateng souvan bann zis, but the Lord will deliver us. Me Lesegner li delivre nou touzour. When the devil sends a problem to you, Kan Satan met enn difikilte divan ou sime, you have to stand firm. To bizin dibout ferm. I want us to look at 1 Corinthians Mo le get ansam dan 1 Korintien, 15, 1 Korintien 15, 56. 26, 56. 56, 56. It's a short, Short verse. Yeah. The sting of death is sin. Li dir, l'aiguillon de la mort, c'est le péché. And the power of sin is the law. Et la puissance du péché, c'est la loi. But thanks be to God, Mais grâce soit rendue à Dieu, He gives us victory qui nous donne la victoire through our Lord par notre Seigneur Jesus Christ. Jésus-Christ. Therefore, Alors, my dear brothers, ainsi, mes bien-aimés frères, stand firm. Soyez fermes, dibout ferm. Let nothing move you. Inébranlable, pa les nanye bouz twa. Always Touzour, give yourselves donn-twa touzour. Fully to the work of the Lord. Donn-twa plin, plin a lev du Seigneur. Because you know Parski to kone that your labor is not in vain. To travay li pa an vin dan le Seigneur. I want to tell you something. Mo le dir zot kiksoz. Before the problem comes to you, Avan ki problem vinn dan ou lavi, the Bible says in 1 Corinthians 15, verse 56, 1 Korintien 15, 56, li dir nou, that God has given you the victory ki Die finn donn nou laviktwar. Before the problem comes. Avan mem ki problem vini, Die finn deza donn nou laviktwar. That's why you have to stand firm. Akoz sa nou kapav dibout ferm. You can write that scripture down. Ou kapav not sa lekritir la dan ou kaye. Because when the problem comes, Parski kan problem vini, the Bible says, stand pa ou sime. He wants to destroy your faith. Li anvi detrir to lafwa. He wants to accuse you. Li akiz twa. Because the Bible says Parski Labib dir that the devil is the accuser of the brethren. Satan li akizater de bann frer. But I want to tell you Me mo le dir zot that the devil is a dog on a leash. Enn lisien lor Enn lisien, koumadir, inn atase avek so lakord. Sa mem sa. God is in control. Les mo dir ou, frer, ser, lisien pa large li, Bondie pe tap so lakord. Li pa kapav manz nou, laviktwar, parski legliz. Because the devil, Parski Satan, when he came to accuse Job, kan li vini pou akiz Zob, God put a limit on how far he could go. Bondie ti met enn limit a Satan lor ki kot li kapav ale. And he opened a way for Job to come out. E Bondie finn ouver laport, enn sime pou ki Zob kapav sorti. But your eyes need to be on Jesus Christ. Eski ou lizie kapav fixe lor Zezi? Because we are not automatically Christians. Parski nou pa otomatikman kretien. You see, you need to have a life full of testimony. Ou bizin enn lavi plin de temwagnaz. You see, a lot of people say to me, Ena boukou dimoun dir mwa, "My family are not converted. Mo fami pa konverti. I'm a Christian, but my family are not converted." Mwa, mo kretien, me mo fami pa konverti. But when you look into their life, Me kan ou get dan zot lavi, sa bann dimoun la, there's no testimony. Pena bon temwagnaz. And even if there is testimony, E mem si ena temwagnaz, they don't tell others about it. Zot pa, mem ena temwagnaz dan zot lavi, zot pa koz bann temwagnaz avek zot kamarad, zot fami. Because they're frightened of the consequences. Parski bann konsekans ki arive. But I'm telling you tonight Me mo dir zot zordi, that Jesus is the way, Zezi limem sime, the life, limem lavi, and the truth. E limem laverite. You need to stand up for Jesus. Ou bizin dibout pou Zezi. And he will stand up for you. E li pou dibout pou ou. Li pou dibout pou li, e li pou dibout pou ou. I want to tell you, in our ministry, Mo le dir zot, dan nou minister, there was a Hindu priest ti ena enn pret indou who was converted. ki finn konverti. Hallelujah. Oh, I can feel the power of God in this church. Mo kapav santi lapwisans de Die dan set legliz. Double anointing, donk, la Bib dir. I want to tell you, a Hindu priest Mo dir zot, enn pret indou was converted in our church. finn konverti dan legliz, dan leminister. And some Christians say to me, E bann kretien dir mwa, "I can't talk to my family Mo pa kapav koz ek mo fami. because they're deep in religion." Parski zot tro, tro dan profonder dan relizion. When I talk about Jesus, Kan mo koz apartir Zezi, they laugh at me. zot riy ar mwa, zot riy mwa kan mo koz Zezi. But I want to tell you tonight, Me mo le dir zot zordi, when you speak the truth, kan ou koz laverite, God will do his work. Bondie pou fer so par. Fer so par, Bondie fer so par. Hallelujah. Aleluya. It's not our work. Se pa nou travay sa. It's God's work. Se travay Bondie. The church in England Legliz an Angleter, is not my church. se pa mo legliz. It's Jesus' church. Se legliz de Zezi. He called me into the ministry. Li finn apel mwa dan leminister. And my life was going in a different direction. Mo lavi ti pe al dan enn direksion. And God turned me around. E Bondie finn tourn mwa. You know, I went to Bible college for 2 years. Mo finn al lekol biblik pandan 2 an. And God took me out of the Bible college. E Bondie finn tir mwa dan lekol. And God said to me, E li dir mwa, "You don't need anyone to teach you. To pa bizin personn pou ansegn twa. The anointing you have received Lonksion ki to'nn resevwar will teach you everything." pou ansegn twa tou kiksoz. God said to me, Li dir mwa, you know, when I was in Bible college, kan mo ti dan lekol biblik, they were trying to teach me how to read the Bible and how to preach. Bann ti pe ansegn mwa kouma pou lir, kouma pou prese. Bann ti ansegn mwa kouma pou prese. I couldn't preach. Mo pa ti kapav prese kan bann ti pe ansegn mwa kouma prese. I've got nothing against Bible colleges. Mo pena nanye kont lekol biblik, li bizin lekol. It's very good Bible college. Bon lekol biblik, bizin. But what I'm saying Me seki mo pe dir, is that the Holy Spirit me seki le Saint-Esprit is the teacher, is the teacher. Le Saint-Esprit, li mem le gran teacher, li mem le gran ansegnan. Aleluya. Oh. Aleluya. God said to me, Die dir mwa, "Open your mouth, ouver to labous, and I will fill it." e mo pou ranpli li. You know, there's many times, Ena boukou de fwa, because I work full time, parski mo travay full time, mo pran plin tan. And I run the church. E mo travay dan legliz. And I rush into the church. Mo pa, sa mo ve dir, li ve dir, li pa plin tan, me anmemtan, li pe travay lwin legliz, pa tann zot. Li travay, li travay. But it is by the grace of God. Li dir, mem sa ti letan ki ena la, se par lagras de Die. The tree is full of fruits. Mo pe dir ki pie la, ena boukou fri. There is healing. Ena gerizon. There's deliverance. Ena ladelivrans. There is conversion. Ena bann konversion. Nine people got baptized before I came to. Avan ki mo finn vinn Moris, nef dimoun finn batize. Hallelujah. Aleluya. I was telling you the testimony about the Hindu priest. Mo ti pe donn zot temwagnaz konsernan le pret indou. You see, there was this boy who was ill. Ti ena sa kikenn ki ti malad, so garson ti malad. And the person didn't know who to call. E pa ti kone kisannla pou apele. So he called the Hindu priest. Alor, garson ti malad, zot finn apel pret indou. And they called me. E zot finn apel pret indou, zot finn apel mwa osi. And I was sitting down. E la, mo ti pe asize. And the Holy Spirit said to me, E la, Sintespri dir mwa, "Don't pray for the boy. Pa priye pou garson la. Talk to the Hindu priest." Koz avek sa pret la, pret indien la. And I said to the Hindu priest, E la, mo dir pret indou la, Maharaj. "You pray to God, To priye Bondie. But the way you pray is wrong." Me to pe dir to priye Bondie, me fason to pe priye, to pa pe priye korek sa. He said to me, Li dir mwa, "I can't accept that." Mo pa kapav aksepte sa. Because I've been brought up Li dir mo finn grandi in Hinduism. Dan lindouism. And my family E mo fami is a Brahmin family. Se bann fami indou, background indou. All priests. Tou mo bann fami, bann anset, bann pret, mo osi mo vinn pret. I said to him, Mo dir li, "Just ask Jesus tonight Dir, dimann Zezi zordi if what I'm telling you is true. Seki mo pe dir twa la li vre. If it's not true, Si li pa vre seki mo pe dir, you will stay the same. To res touzour pret indouism. But if what I'm telling you is true, Me seki mo pe dir twa li vre, something is gonna happen to you." Kiksoz pou ariv twa zordi. And I asked him that three times. E mo pa finn demann li plis ki trwa fwa. And he said, "Yes." Li dir mwa, "Wi." I'm going to do, mo pou fer li. Mo pou fer li. I will do it. The next day, Le prosin zour, I met him. Mo rankontre li. He said, "I believe in Jesus Christ." Li dir, "Mo krwar dan Zezi." I said, "What happened to you?" Mo dir, "Ki'nn ariv ou, pret indouism?" This man had a trapped nerve in his shoulder. Alor, li ti ena enn problem kot so ner ti kwinse dan so zepol. And he used to get pain. Alor, so ner ti kwinse, ti gagn douler dan so zepol. And when he takes tablets, E kan li pran bann medikaman, he falls sleepy, so he can't work. Alor, li donn enn somey kot li pa kapav travay. And also he had a burst capillary in his eye. Alor, kapiler ve dir enn problem dan so lizie drwat. He said at 3, he did that prayer, he did that prayer. Li fer sa lapriyer, atann sa. He said 3 o'clock in the morning, 3 er dimatin, li fer sa lapriyer la. He felt a fire come through his body. Li fer enn lapriyer, li santi enn dife monte koumsa. And the pain left his shoulder. E douler la kit so zepol. And his eye was instantly healed. E instantaneman, so lizie finn geri. Jesus Zezi was in front of him. E Zezi tann sa, pa plis ankor, pa selman zepol geri, lizie korek, Zezi aparet divan li. Alelouya. Because Parski Jesus is the way. Zezi limem sime, Life. Limem lavi, The truth. Limem laverite. We need to speak the truth. Nou bizin koz laverite. That Jesus is the living God. E laverite, se le Die vivan. Hallelujah. Alelouya. You see, when we give a testimony, Ou trouve kan nou donn enn temwagnaz, you know, the devil attacks us. Satan li atak nou. And what happens is when we have overcome, E la, apre ki li finn atak nou, nou finn gagn viktwar, nou finn triyonfe. When we have overcome, what happens is we stand up. Alor, kan nou finn vink, nou finn gagn viktwar, nou diboute ferm. We stand on the devil's head. Nou dibout lor Satan so vie latet la. We reclaim our position. Wi, nou reklam nou pozision antan ki As a Christian. Antan ki kretien. And we give glory to God. E nou donn laglwar Bondie. That's why Se pou sela you must give testimony. Ou bizin donn temwagnaz. You must open your mouth and tell people Ouver labous la, pa timid. what Jesus has done for you. Dir seki Zezi fer dan lavi. Because the glory belongs to him. Parski laglwar apartien a Die. He is the one who did the work. Se li ki fer travay la. You know, I feel sad sometimes. Defwa mo tris, mo santi tris, mo tris. There was a Mauritian woman in England. Ti ena enn fam morisienn an Angleter. Well, ena boukou fam. Ena boukou. Enn fam spesial. And she had a skin problem from Alor, ti ena enn ser, enn Morisienn an Angleter, ti ena enn problem lapo. From top to head. From head to toe. Depi so latet ziska so pous, li ti ena enn problem lapo. And she came for prayer. E li vinn pou lapriyer. You know, the doctor said E dokter dir li, she has to put special cream on her body every day. Ti bizin met lakrem spesial lor so lekor, so lapo toulezour. Every day. Toulezour. The woman was suffering. Alor lafam ti soufer. And she came for prayer. E li vinn pou lapriyer. And I prayed for her. E li vinn priy pou li. And the Holy Spirit healed her. E le Sintespri vinn geri li. You know, I said to her, E mo dir li, because God gives us revelation. Parski Die donn nou revelasion. I said to her, "You're going to have a dream." Mo dir li, to pou gagn rev. And tell me what the dream is. E kan to pou gagn sa rev la, fer mwa kone ki rev. The next day she came. Landime, li vinn vini, laser. And she said there was white crosses all over her body. Ti ena bann white cross. White cross. Ti ena bann lakrwa blan toutotour so lekor partou, bann lakrwa blan toutotour. Dan sa rev la, tou bann lakrwa blan lor so lekor partou. And I said to her, E la mo dir li, "You are healed." To'nn geri. We need to. Nou bizin, frer e ser. Pronounce. Nou bizin prononse. The healing. Nou bizin dir seki Bondie finn fer. Before it happens. Avan mem ki gerizon la finn, nou konstate. We must stand firm. Nou bizin konfese, dimoun ferm. In the word of God. Dimoun ferm dan laparol. Because the word of God Parski laparol de Die comes from God. li vinn de Die. God can never lie. Bondie pa enn manter. That's why we can stand firm. Se pou sa nou kapav dimoun ferm, parski Bondie pa enn manter. Seki li dir, li kapav fer. After one month, Apre enn mwa, I saw this woman mo trouv lafam apre enn mwa. in a shopping center. Mo dan enn shopping center, mo dan enn sant komersial. I said to her, Mo dir, "Ser, ki pozision?" Ki pozision? She said to me, Li dir mwa, "Everything is clear." Li dir mwa, "Tou kler, korek, tou sundar." Everything is clear. Tou zafer kler. I'm completely healed. Mo'nn geri konpletman. I said to her, Mo dir li, "Sister, Ser, I would like you to give a testimony in the church." mo le ki ou donn enn temwagnaz dan legliz. She said to me, Li dir mwa, "My husband doesn't like me to come to this prayer." Mo misie pa kontan ki mo vinn sa lapriyer la. And you see, it's because Ou trouve, parski sometimes defwa, we preach the hand of God nou pres lame de Die. instead of the heart of God. Me olie ki nou pres leker Bondie, nou pres Not only what God can do for you, zis seki Bondie kapav fer so lame, but what we have to do for God. Me seki nou, nou kapav fer pou Bondie. Nou bizin fer kiksoz pou sa Bondie la, li'nn geri nou. Ki ena pou nou donn enn temwagnaz dan lesal? Akoz to mari pa le vinn, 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 vinn. Hallelujah. You see, Ou trouve? before I even started the ministry, Avan mem mo'nn koumans dan leminister, God gave me a vision Die ti donn mwa enn vizion. that souls were going to hell. Ki bann, Bondie donn mwa bann vizion kot bann zam pe al dan lanfer. There was a platform in the sky, Ti ena enn platform dan lesiel. and there was lots of different nationalities. E ti ena diferan nasionalite lor sa platform la pe dibout. And they all had handcuffs on. E zot tou ti ena bann menot dan zot lame atase. And there was two Mauritians there. E ti ena de Morisien la. And those Mauritians used to be alcoholics and take drugs. E sa de Morisien la, ki ti parmi ladan, zot bann, vedir bann droge, zot pran bann ladrog. I saw them on the platform. Mo finn trouv sa de Morisien la kaptif, ansene lor sa platform la. And I was talking to them. E mo ti pe koz ar sa bann Morisien. And suddenly demons came from below E soudennman, bann demon ki ti anba pe monte lao. and took them all E pran zot tou, sa bann ti dan platform la. down to hell. E amenn zot dan lanfer. And they were screaming, E zot ti pe kriye, ti pe lamante. "Help us! Help us!" Ed nou, osekour, osekour. E soudennman. And I put my hand, E la, soudennman, mo avoy mo lame. and it was too late. E ti tro tar. God gave me that vision Die ti donn mwa sa vizion la. before I started in ministry. Avan mem mo koumans dan leminister. It means that we have to save souls. Savedir, frer e ser, nou ena enn responsabilite par nou temwagnaz, nou pou sov bann zam. We want heaven full Nou le ki lesiel li ranpli. and hell empty. Nou le ki lesiel ranpli e ki nou depouy lanfer. Pa I don't want to be in heaven. I don't want to be in heaven. Mo pa le rant dan lanfer. Ah, sorry, hein. Mo pa le rant dan lesiel. And my family's in hell. E mo fami res dan lanfer. Pa tann zot, nou tou dan ansam. I want us all to be in heaven. Nou le ki nou tou, frer e ser, nou al dan lesiel. The only way we're going to be in heaven E lesel fason sime pou nou al dan lesiel, if we take up our cross si nou pran nou lakrwa on a daily basis. dan enn fason zournalier, kotidien, And if we are led e si nou les nou dirize by the Holy Spirit. par le Saint-Esprit. The Holy Spirit Le Saint-Esprit, is the third person c'est la troisième personne of the Godhead. de la Trinité. Without him, San li, frer e ser, we are nothing. nou pa pou kapav fer nanye. It's his work. Se so travay. He's the one who gives us the power. Se li ki donn nou la And he's the one who gives the glory to the Father. E nou, nou donn laglwar Bondie. We are privileged today Nou enn bann pep privilezie zordi. because we have been saved. Parski nou finn sove. The Bible says, the Bible says Labib dir, that your name to nom is written finn ekrir in the book of life. dans le livre de vie de l'Agneau. Pa tann zot, nou nom finn ekrir. Every hair, every hair Sak seve nou latet is numbered. inn konte. I'm sure some of us Mo sir sertin parmi nou, don't know how many hairs we have on our head. zot pa kone konbien seve. Ou kone konbien seve nou ena? Ou pa kone, mo pa kone. But God knows. Me Die kone. We are precious to God. Nou presie divan lizie Bondie. But we need to Me nou bizin, frer e ser, nou, share nou bizin partaz our testimony Nou bizin partaz nou temwagnaz. Dir seki Die finn fer. and the word of God. E laparol de Die. To our family. De nou bann fami. Pa onte. To the people at work. Bann kamarad dan travay. To everybody that we meet. Sakenn ki krwaz nou sime. Because one day, Parski enn zour, we have to give an account nou bizin rann kont enn zour for their souls. Pou bann zam. Because God Parski Die, can only, the only Christ, the only Jesus se selman Zezi. that the world can see Se selman Zezi ki lemond kapav trouv enn solision, frer e ser. is the life of a Christian. Se atraver lavi d'enn kretien. The only hands La sel me that God can use ki Bondie kapav servi is the hands of a Christian. se lame bann The only feet Sel lipie ki Bondie kapav servi. Yes, very good. is the foot of a Christian. Se lipie, mo lipie. The only eyes Sel lizie ki Bondie kapav servi. is the eyes of a Christian. Se lizie bann zanfan. Because we are the temple of God. Parski nou som letanp de Die. God wants to work through us and with us. Die oule travay atraver de nou e par nou. I want to tell you something else. Mo le dir zot kelke soz. You know, sometimes Ou kone defwa, the church, the body of Christ, legliz, lekor di Kris, are looking for mighty men of God pe rod bann om pwisan. to put their hands on them. Pe rod bann gro lame amerikin poz lame lor ou. And then they go back home Apre zot al lakaz. and they get on with their lives. E zot kontign avek zot lavi. I want to tell you something tonight. Mo le dir enn zafer se matin. The Bible says, Labib dir, all power tou pouvwar, in heaven tou pouvwar dan lesiel, and on earth lor later, has been given to me. Jesus said. Zezi dir, tou pouvwar m'a été donné, e finn donn nou pouvwar dan lesiel, lor later, sou later, finn donn nou pouvwar. No, it's given to Jesus, Li finn donn Zezi, and he's going to give it to us. e Zezi finn donn nou sa pouvwar la. There is no other power. Pena okenn lezot pwisans. All power, all power Tou pouvwar, tou pwisans has been given to us. Li finn donn nou legliz, tap nou lame pou